Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo povo cabo-verdiano. Nhos entra live, nhos entra, nhos entra, nhos entra, nhos entra. Break news, break news, break news, gente. N tene notísia pa ben pasa tudo imigrante e nu ranja soluson. Soluson pa imigrante ku ses família na Cabo Verde. Gente, nhos entra live, entra live, entra live. Chama ta poi CV diáspora, nhos ba ta sigui, nhos ba ta sigui. Ba ta entra live, entra live, gente. Nhos entra live, entra live. Nhos entra live, gente. Nhos ba ta entra live, entra live, entra live, gente. Nhos ba ta entra live, gente. Nhos entra live, entra live. Porque N tene soluson pa imigranti ku família la na Cabo Verde. Dja N resebe mensajen ben freski. Nhos entra live, gente. Muito importante. Bomba, bomba, bomba. Txuba. Imigranti, imigranti pa prepara pa dja nu tene soluson. Si vi diáspora dja tene soluson pa imigrantis. Nhos entra. Nhos ba ta entra, gente. Nhos ba ta entra. Nhos ba ta entra, entra, entra. Nu tene soluson, família. Gentis grandi na Cabo Verde dja papia. Gentis grandi fla pa ki pa nu manda. Gentis tene novidadi, novidadi kenti, novidadi kenti, gente. Novidadi kenti no biri, nhos obi, nhos kenti no. Novidadi kenti, gente, gente, novidadi kenti, novidadi kenti, ka nhos perde. Soluson pa família, dja nu atxa, dja nu atxa soluson, gente. Ten un soluson, ten un soluson, gente, é un soluson ki ten. Dja nu atxa kel un soluson, gente, dja nu atxa kel un soluson. Família dja fala ku mi, famílias dja fala ku mi. N intrivista várius famílias, es, es, es da-nu sujiston, porque nu ten ki obi nos família na Cabo Verde, porque es ki sta pasa difikuldadi. Nton dja es da-nu soluson, gente. Dja es da-nu soluson, gente. Gente, dja es da-nu soluson. Imigranti, labanta, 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 labanta. Imigranti, labanta. Labanta, imigranti. Labanta, imigranti. Labanta, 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 imigranti. Labanta. Família dja da-nu soluson, gente. Família dja da-nu soluson. Família dja da-nu soluson, gente. Labanta, imigranti. Labanta, labanta, labanta. Ben obi soluson ki família fla-m. Nhos ben obi soluson, gente. Nhos ben obi soluson di família, soluson di família. Família dja fla modi ki é pa nu djuda-s. Família é pa modi ki é pa nu djuda-s, gente. Oji, oji kel-li é un live kurtu. Nhos entra, entra, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Gente, nhos ka ta txoma minis, algen ta pasa fomi na Kabu Verdi. Nos família ta fronta. Dja nu tene soluson. Nton, xa-m para li pa nu ka bai lonji. Kel-li é un avizu ki N sa ta ben da nhos ki N rasebe di famílias. É ka nha família, nau. Pa mi, nha família ka meste nha dinheru. Nha família tene vida dretu. Ami, nha família tene vida dretu. Ami, sikrê N ka manda nada pa Kabu Verdi, nha família ka ta móre di fómi. Nhos sa ta obi? Pa N torna ripiti nhos, ami, sikrê N ka manda nada pa Kabu Verdi, nha família ninhun ka ta móre di fómi. Nhos sabe kel-li? Pa N torna ripiti nhos, N ka sta li pa mi nau. N sta li pa nos tudu. Nhos sa ta obi? N ka sta li pa mi nau. N ka sta li pa mi nau. Ami, si N ka manda nada pa Kabu Verdi, nha família sa ta vive dretu, sen nada di Alex. Nhos sabe kel-li? Pamodi nha família vive di imigrason désdi a muitu ténpu i nhas gentis ten ses rafórma. Nton, es sta diskansadu. Ami N ka tene prubléma nau. Ki tene prubléma é famílias na Kabu Verdi. Ami nha família ka tene prubléma. Agó xa N da nhos notísia li, gentis. Gentis, nhos. Entra kel-li, nhos konpartilha, purki N sa ta ben fla nhos, nhos sabe ki N tivi ta fala ku un pesoa la di fóra, e fla-m si, Alex, e fla-m si, Alex, odja li, i, i N fala ku nha avó, se avó ten 89 anu, e fla, N fala ku vovó, mamai, nen ka vovó ki e fla-m, e fla-m mamai, e fla-m, N fala ku mamai, mamai fla-m ki dizimola pa N ka manda-l bidon. Nhos odja kuzê ki un sinhora di 89 anu fla. El fla, Dizimora ka nhos manda-m, ka bu manda-m bidon. El fla-l, Pamodi, mamai? Mamai fla-l si, Pamodi óra ku mandandu bidon, nu ta ten kuazi un mês pa nu rasebe kel bidon. Pa el sai di Mérka, pa el ben txiga Kabu Verdi, é un mês. Sô. di dinheru ki bu ta poi na bidon, kel dinheru ki bu ta gasta na bidon, bu pô-l na West Union, el ta txiga-m na mésmu dia, N ta dizafronta nhas netus, pamodi se avó ten monti netus, ten netus, ten kes ses fidju, nton kuzê ki ta kontise? El ta pode dizafronta ses kria. Kel-li é un mudjer di 89 anu ki pâpia. Pamodi kuzê ki sta kontise? Kel mudjer di 89 anu, el realiza ki si bidon bai, el ten ki spera un mês, ten ki mandadu dinheru pa troka papel, es ten ki paga karu la di Tarrafal. Nhos imajina di imigranti. Imigranti, kuza li sta klaru. E ten ki paga karu la di Tarrafal. Tar, praia Tarrafal ta saiu 1000 eskudu. Axu eu. Ami N ka sabe nen kantu ki sta gosi. Pamodi gazulina dja subi, tudu kau, tudu kuza dja subi. Si gazulina dja subi, tudu kuza dja subi. Nhos tene sentidu? Nton nhos para li, nhos obi ben. Nton el fla si, Ami pa N sai la di, pa N sai la di ki lugar, para di, N ta ba faze-l na, na rua propi. N ta faze live na rua, pamodi kalor dja da-m dentu di karu. Nhos para li, gentis. Nhos para, nhos ba ta txoma minis, ba ta txoma minis. Nhos ba ta txoma minis, gentis, ba ta txoma minis. Kuzê ki el fla? El fla sin, si é pa bu ben manda-m bidon, kel un mês ta spera bidon é un mês di fómi na bariga. Nhos tene sentidu kuzê ki N papia ku nhos? Kel é un mudjer di 90, di 89 anu ki fla-m. Nhos ta ntende, gentis? Txa-m fala ku nhos li go. Txa-m fala ku nhos li go, avontadi li go. Gentis, un mudjer di 99 anu, 89 anu, 89 anu, fla se neta pa ka manda-l bidon. Se neta fla-l, Mamai, pamodi pa N ka manda-u bidon? El fla si, Ami, si bu manda-m bidon, ami sta ku fomi oji. N tene prubléma, N ka tene dinheru pa N kunpra kumida. Ago, modi ku ta manda-m bidon di kumida, sabendu ki nu tene kumida tudu li? Ami go N sta ku fómi, N ka tene dinheru di N kunpra kumida. Abo, pa bidon ben, e ten ki pasa un mês. Pamodi? Abo ta intxi bidon, po kunpra bidon, po poi bidon djuntu. Bu ten ki munta karu, bu ten ki manda bidon pa lugar di di dispaxanti, i dispaxanti di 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 Atlantic Ship, o nka kes enpresa. Dispôs bu ta paga bidon. Dispôs ta ben ta ben pa Kabu Verdi, bu ta manda papel pa Kabu Verdi, dispôs ta trokadu papel. Óki pa trokadu papel i bidon ta ser pa riba di 5, 6, 7 kontu pamodi más di 50 é kumida, kumida ta peza. Abo si poi un saku di arroz é 50 kilu, si poi 2 saku di arroz é 100 kilu. Nton kes otus kuza, nton odja, el fla sin, odja li, nton Si bu e manda-m bidon pa pasa tudu kel tenpu la, ami ku bariga ku fomi, sen kumida pa N da nhas kriansas, nha ses netus, pamodi el la di Tarrafal, Kai fla si, Odja di go, abo nin inda N ka fla-u, pamodi un bidon, pa N sai di li, pa N ba buska un bidon la na praia, bidon ora ku bai un dia, bu ka ta ben kel kel dia. El ta ba praia un dos o tres bes pa el konsigi ben ku un bidon. I ta leva tenpu. I dispos, bidon go ta ben go pa Tarrafal na kuze? É na karu, ago e ten ki paga go el e ten ki paga bidon, e ten ki paga papel, e ten ki paga tra pa tra bidon, pa tra pa dispos pa el txiga kaza un bidon pa es ben kume. E fla sin, Nau nha filha, ko faze kela. Se filha, e fla se filha sin, Bu sabe ki N kunpra 4 saku di midju. Gentis, nhos fika surprendidu ku kel notisia li. 4 saku di midju, nhos sabe kantu ki kusta? 10 kontu, 5, 2 kontu i 500 kada un. 7, 4 saku di midju kusta 10 kontu, 2 kontu i 500 kada un saku di midju. El fla ki saku di arroz era 150, era 1500 skudu, ki es ta bendeba na kau di xinês. Arroz dja subi, dja para 2 kontu, ta pa ka sei nen, sa para 3 kontu. Bon, kada lugar tene arroz di se presu, di se konta. Nton el fla, nha filha, manda-m dinheru. Kantu el bai a kunpra ku 10 kontu, 4 saku di midju. Ago nhos odja, nhos sa ta oia un situason? Imigranti, nhos obi li, guvernantis di Kabu Verdi ka sta inporta ku koitadu. Oji N ka sta grita ku nhos nau. Guvernantis di Kabu Verdi ka tene tenpu pa koitadu. Guvernantis di Kabu Verdi ki kria propriamenti kel mizeria ki koitadu sa ta vive. Es ki é kulpadu di es mizeria. Nton kuze ki sa ta kontise, gentis? Nhos obi muitu ben kuze ki N sa ta fla nhos li. Imigrantis, kel dinheru ki nhos sa ta ben poi pa manda bidon, bidon ka sa ben kontise mas. Abo es luta li, Deus fala ku mi, Deus fla-m, Alex. Fala ku bu povu. Abo bidon dja ten más di 30 anu ta mandadu bidon. Abo duranti tudu kel ténpu ta mandadu bidon, povu fika más pobri, fika ku más kansera, más stress. Pamodi? Kel dinheru di intxi bidon I bu ten ki bai intxi mas un bidon ki é pa sô pa paga kel, kel bidon é ka intxidu. Dinheru ki bu ta paga pa kel bidon txiga ti txiga na mon di kel algen na Kabu Verdi pa el ba tra-l ku tudu kansera, ku tudu ténpu, ku tudu stress, ku tudu kuza, é mas un otu bidon. Nton fla povu di Kabu Verdi, nhos obi es mensajen, fla povu di Kabu Verdi, tudu emigranti pa ka manda bidon nunka mas. Bidon é ka soluson di família mas gosi é dinheru i Deus fla un kuza petróleo dja subi tudu kuza dóla tanbe dja subi nton emigranti kuzê ki nu ta faze gosi bu ta manda 100 dóla e ta dau kuazi e ta dau 9 kontu i tal pamodi dóla sta na 93 94 dóla e ta dau 4 kontu i 9 kontu i 400 nhos tene sentidu Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos, imigranti. Nton, es luta li, Deus xa-m bai go más profundu. Deus sa ta faze se óbra. Deus, kel géra ki sta na Ukránia, Kabu Verdi sta na géra más primeru di ki Ukránia. Kabu Verdi, kel situason penúria ki Kabu Verdi sa ta vive, gósi li dja kumesa sai na klaru, ma bo tudu dia abo di tantu promesa, di tanta mintira, djentis, mintira ta kaba. Abo só se pa ba lua, gósi só se pa es ben inventa ki nu tene navi spasial, navi spasial pa bai lua, só se kela ke pa nu faze, djentis. Pamodi si nu repara, si nu repara, ka ten otu lugar Ka ten otu promesa. Kuzê ki é promesa más? Kual é promesa ki nos governanti es ka ten karáter, es ka ten vergonha na rostu, es nen piedadi es ka ten. Kada dia más es bira más mintrozu, más ladron, más koruptu. Nton ka ten más kanpanha. Kel 200 kontu ki es poi li, nhos lenbra, es fla-s dja es tra kel otu ta fla-s ka tra dja es tra ka tra olá foi la kel otu dja es kuza eli djentis kuzê ki N ta fla kada un di nhos imigranti es sa ta trosa ku nos guvernantis e nen ka sa grita oji guvernantis sa trosa ku imigranti nhos sabe pamodi pamodi es ta atxa pamo nos é troxa pa nu ka ten sérbru pamodi es ki ta pensa pa nos Ago ki dia ku un guvernanti la Kabu Verdi, el é ta ser guvernanti ma é di partidu, el ta pensa más di ki mi, más di ki bo. Abo si nu sai di Kabu Verdi foi un luta pa sai di Kabu Verdi, sai di Kabu Verdi é ka faxi, nhos sabe keli. Anos pa nu salta mar é ka faxi. Ten txeu família paga 500, 400, luta pa tra pa tra pa tra ses fidju pa bai pamodi país ka ten di da. Nton, kuzê ki sta kontise? Agora nu ben odja di bo. Leti dja subi, asukra dja subi, arroz dja subi, midju dja subi, ovu dja subi, batata dja subi, fijon dja subi, agua dja subi, lus dja subi, renda dja subi, internet dja subi, tax dja subi, otokar dja subi, i ias dja subi. Tudu kuza, go nu bai na xines, kel-li go nu bai go dentu di xines, na xines, xinelu dja subi, shorti dja subi, trus dja subi, kalsinha dja subi, saia dja subi, txapéu dja subi, bistidu dja subi, kamizola dja subi, sabuneti dja subi, pasta denti dja subi, skova denti dja subi, i papel ijieniku dja subi, i guardanapu dja subi, pratu dja subi, faka dja subi, garfu dja subi, kudjer dja subi, panela dja subi, óliu dja subi, azeiti dja subi, vinagri dja subi, kularau dja subi, tudu produtu dja subi. Nhos sa ta imajina? Agó nu analiza di go. Saláriu mínimu na Kabu Verdi fika fika 3 i kontu. Agó nhos fla-m, si kes algen ki sa ta viveba antis di subiba. Sa ta moreba ku sa pasá difikuldadi ku nhos imajina algen di 3 di kontu kes algen ki ten kes kes algen ki ten trabadju pamodi trabadju ka ten 80 por sentu di populason ta vivi sen trabadju agora sa fla na kes koitadu ki tinha ki ta kuza kuze ki es ta kunpra un kilu di bifi 1100 skudu ki un mudjer kunpra na Tarrafal agora fla-m un koitadu ta kunpra un bifi agora kuze ki nhos sa ta odja É desnutrison ki sa ta ben ten na Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi guvernantis, oji N ta faze un vídiu kategóriku pa nhos intende prusésu. Guvernantis di Kabu Verdi nunka invisti na povu di Kabu Verdi. Anos nu ten un mar ki é riku di agu, ala mar ti inda la. Anos nu tene pitróliu, oru, diamanti, ala la, nos mar riku, nos mar sta li. Anos é pa nu ta inportaba agua. pa nu ta exportaba água, non importa água. Kabu Verdi é pa ta exportaba, pa nos é país na mundu, di kes país na mundu ki ten más água na mundu, pa nos é só água ki nu ten. Dispôs, dentu di kel água di mar, kuzê ki ta kontese? Ten pexi, ten marisku, ten rikéza i nu ten frontera i ta pasa más di ka se kantu mil barku na kósta di Kabu Verdi ki nu podeba transformaba Kabu Verdi na un bazi di moda un Shell ki é pa ta karegaba konbustível. Kabu Verdi es ka faze ninhun invistimentu, nada, ka ten nada. Ka ten un parki di barku pa barku karega na meiu di mar. Pamodi anos nu sta na meiu di osianu, nos ki é kurason di osianu. Fibra ótika ta pasa di Áfrika ta pa sul di Áfrika, ta kanbra Kabu Verdi, el ta sai pa norti di Áfrika, ka el ta sai pa Europa. Dispôs di di kontinenti amerikanu ta sai di sul di Amérika, ta bin txiga Kabu Verdi, kaba ta sai pa Europa. Nton Kabu Verdi ta faze tranzison di fibra ótika, agora go di barku ki é milharis di barku ki ta pasa anual, milharis, n ka dizer milhons, di barku ki ta pasa anual, Kabu Verdi ka ta tra un sentavu di barku ki ta pasa. Agora nu odja. Industrializason di pexi. Kel-li sa ta mostra nhos pa nhos é pamodi nos guvernanti é inkonpitenti. En vês di es panhaba kel meiu bilhon di dóla ki es panha, ki es da Lofsilander, ki é di ki é di Islander, en vês di es daba Islander kel un meiu bilhon di dóla, es ta poba el en kes barkinhu di péska, péska na mar, Intxi di pexi, panha tudu kes fábrika di Maio, di São Nicolau, di Sal, di Bovista, tudu transforma kes fábrika otu bes, poi pesa, faze konserva di pexi. Nu ta exportaba pexi, Kabu Verdi, tudu algen ta kumeba, nu ta produziba produtu brutu di Kabu Verdi, tudu imigranti, tudu algen ta resebeba, pamodi imigranti é dodu na nos pexi. So so di exportason di nos di nos atun, é ka so atun, ten atun, Ten sardinha, ten sera, ten várius tipus di konserva. I nu ten go, nu ten marisku, nu ten, nu ten tudu kondisons ki pode kriada viverus di marisku, di polvu, di lapa, di búziu, di tudu ki ta, ki ta inlatadu mesmu, ta exportaba. Kabu Verdi ta viveba so di mar. I dispos, na mesmu mar, ta panhadu, ta transformadu, kel inerjia di mar ta tornadu inerjia ilétrika. Nhos sa ta odja, kel-li di mar, sen fala na sol. Inerjia di ilétrika di mar, kuzê? El ta, el ta faze kel kurenti ta faze iletrisidadi, omésmu ténpu, na kel iletrisidadi ki el sa ta faze, el ta transforma agu salgadu en agua dósi. Agua ta entraba tudu ribera dentu di ilha di Santiagu, Santu Anton i São Nicolau, na kes ilhas ki más ten más agrikultura, nhos ta ntende? Nton, kuzê ki ta fazeba? Kabu Verdi ta ta fazeba go indústria di konserva di sinora, indústria di konserva di batata, indústria di konserva di midju, indústria di konserva di tanbarina, indústria di konserva di mangi, ta tinha jeladus di mangi, di di banana, di ananás, di tudu, pamodi nu ta nos país ta produzi di papaia, nu ta tinha suku, sumu, nu ta tinha indústria di tudu kes produtu, pamodi nu tene mar karegadu di agu ki nen si txuba ka ben. Txuba di emi, txuba di Kabu Verdi é imigranti. Txuba di Kabu Verdi ka txuba nau, pô, txuba ka ten. Dja ten 4 anu, 5 anu di seka ki sustenta Kabu Verdi é imigranti, ki sustenta família, pô, txuba ka da. Nhos sabe kela. Nton, ami N ta fla nhos ki imigranti é más di ki txuba, nhos ka ta kredita. Pamodi txuba di Kabu Verdi ka ta izisti. Ken ki ta da kumida é imigranti. Si imigranti ten 4 anu ka manda nada, é morti dentu Kabu Verdi. Mo na kazu di Covid, si imigranti kruza mo si, Éra mórti. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel konservas di produson agríkola, la bu ta faze go pastoria, bu ta, baka, bu ta fazeba, bu ta fazeba go kriason di baka, kriason di ga, kriason di gadu, bu sa ntende? Di viadus, bu ta faze kriason di karneru, kriason di, di patu, di galinha, di peru, di tudu! Pamodi agrikultura, kel kumida di agrikultura ta sirbiba mésmu. pa alimenta kes limária, ke padja, midju, kes kes tudu kuza ta serba la. Tudu ta serba natural, orgániku. Kabu Verdi ta ganhaba un puténsia mundial. Kuzê ku nu ta tinha un karni saudável, pamodi nos kabra ta kumeba, nos baka ta kumeba, nos karneru ta kumeba, nu ta nu ta nu ta fazeba konserva di karni, leiti, keju, kel é sen papia di agrikultura, nhu sa ta odja, di pelis, tudu, tudu ta bende. I dispôs nu ten go kel sal na mai, nu ten sal na Bovista, nu ten sal na mai, nu ten sal na Bovista, sal nu ten na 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 nu ten mai na sal na sal i na mai, na Bovista ax ten. Kuzê ki ta faze? Nu ta, en vez di es faze kel lugar di sal na sal, pa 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 turista ba vizita, es ta faze-l go pa turista ba vizita, ma e ta produziba sal en kuantidadi, rifinason di sal, purki é sal natural, sen iodu, ka ta poda iodu, kel sal ta sai di mar natural, era un sal orgániku, pamodi iodu é ka bon pa saúdi, nton nu ta tinha sal ta exportaba pa tudu kantu du mundu. Nhos oi so rikeza ki N sa ta mostra nhos. Dispôs go, nu ten sol. Kuzê ki sol ta faze? Sol go ta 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 abastese kes industrializason. Nu ten nu ta uza inerjia di ventu, inerjia di sol i inerjia di mar. Kel kel 3 inerjia li ta daba pa kubriba tudu kes fábrikas i industrializason. Kuzê ki nu ta fazeba? Nu ta exportaba tudu produtus di Kabu Verdi. Agora nu odja li, ora ki Tarrafal Somada, Santa Cruz, investidu na agrikultura, pur izénplu, na kazu di Tarrafal y na y Tarrafal, Calheta y y Santa Cruz, ke ke é zona piskatóriu, ma é agríkula omemu ténpu. La dja ta fazedu un investimentu más grandi, ta fazedu portus na undi ki pa peska y tanben pa saída di produtu. Produtu ka ten ki ba praia pa ba saíba pa ba pa otu ilha. Produtu ta sai la di kais di Tarrafal, la di kais di, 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 di Calheta, la di Cais, di Santa Cruz, sen ba praia. Ka ten ki munta kar nau, pamodi bu ta produzi, bu ta exporta diretamenti. Kuze ku ta faze? La ta tinha barkus, embarkason, ta saíba, por exemplo, di Ribeira Baka ta sai retu Fogo. Di Fogo ta binha Ribeira Baka. Sima n tenba di kel di, di Santa Cruz ta ba pa Maio, Maio dja, Maio ta produziba otu kuza, ta produziba karvon. galinha matu, ta produzi kabra, ta produzi kes produtu talvez ki ta da más txeu, ten pexi tanbe. Kuzê? Ta tinha interkânbius entri ilhas. Kuzê ki ta kontise? Un algen di Maio ka tinha nisisidadi ba vive na praia. Un algen di Santa Krus ka ta saíba, ta fladu êxidu rural, ka tinha saída di kuza. Kuzê ki ta kontise? Dentru di es prubléma go di pandemia, prubléma di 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 Ukrânia i Rúsia, Kabu Verdi sta trankuilu, pamodi nu ta produzi nos kumida. Nhas intende, gentis? Nu ta produziba nos kumida, midju ka ta subiba, batata ka ta subiba, pô nos nu ten tudu inerjia, inerjia natural i kaba é orgániku. Nu ta kuzê ki ta kontise kom? Fransa, Holanda, Inglaterra, kes país a voltas di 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 turismu na Kabu Verdi, ninhun produtu ka ta entraba di Europa ki ten na Kabu Verdi pa entraba hotel. Signifika ki sabola ki ta entra hotel pa kuzinhadu, imajina, si entra 800 mil, gentis, nho, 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 nhos rasiosina, es é governanti di Kabu Verdi, es é mau, ah? Es ka ten kabesa, gentis. Gentis, kel é un, kel é un studu gravi. Abo imajina, na 2019 entra 800 i tal mil turista. Abo imajina kantu sabola ki ta produzida pa kel hotel. Era txadas di sabola, pamodi 800 mil turista. Dispos, tumati, pimenton, adju. Kuzê ki ta signifika? No nu tene tera la riba, nu tene tera, tera txan, sen nada, sol ratxadu. Ten dos kuza ki é inpurtanti na agrikultura ki nu ten. Nu ten, nhos odja li, nu ten dos kuzas inpurtanti. Nu ten sol Nu ten agua. Agua é agua di mar ki é pa transforma, pa torna-l na agua dósi. Agora, kuzê ki es sa ta faze? Es ta ba invisti na, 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 na konputador, es ta ba invisti na xinês pa ba pa Kabu Verdi, es ta ba invisti pa italianu ba Kabu Verdi, es ta invisti na purtugês pa ba pa Kabu Verdi, es ta ba invisti na tudu kes algen pa ba pa Kabu Verdi. Nhos tene noson? Hã? Ah, djentis, nhos tene noson kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Nton, kuzê ki N ta fla nhos, djentis? Es luta li di emigrantis sta gosi di na grevi, é ka grevi. É un luta di abri menti pa nos nu pensa kuma nos fidju ta ben ten kapasidadi, nhos sa ta obi? Nos fidju ta ben ten kapasidadi di, mo ki N ta fla nhos, ta ben ten kapasidadi di nu pode invisti na nos tera ku nos kria. Signifika ki Kabu Verdi ta ser un país livri i indipendenti. Agora go, kuzê ki di 90 pa 2022 fazedu pa povu? Nhos risponde-m. N krê nhos tudu li ta risponde-m kuzê ki es faze pa povu. Nhos skrebe, gentis. Nhos skrebe, nhos skrebe, nhos skrebe. Kuzê ki es faze? Zeru. Agora, é kel-li ki N kria pasaba nhos i tudu nhos. Nhos manda, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li, manda sô dinheru pa Kabu Verdi. Ka meste bidon más. Bidon é pa menti di kriolu tra di kabésa. Pamodi manda bidon é pobréza, é mizéria. Kenha ki sai ku kuza di manda bidon? É pamodi país ka tinha kondisons. Pamodi ta mandada bidon? Xa-m konta nhos stória di bidon modi ki nase. Nhos krê sabe, gentis? Gentis, nhos ka sa ta kumenta, nhos ka sa ta skrebe, nhos sa ta odja paradu. Ha? Nhos obi, nhos ka sa ta, nhos, nhos sa paradu, nhos sa, nhos sa frizadu, paralizadu mental. Nhos ka sa ta fai nada. Nada. Nhos obi li. Kuzê ki ta, kuzê ki ta kontise? Xa-m konta nhos stória di modi ki bidon surji. Bidon, nhos skrebe, jenti. Nhos konpartilha live pamodi es sa ta blokia-m, N ka ta konsigi konpartilha. Ami sta blokiadu pamodi es sa ta blokia mi, Danielson, Lourdes, tudu algen ki ta fazi live sobri sistema, es teni un kuza di rec ki tudu algen es ta fitxa Facebook, es ka ta xa view parse. Ago xa-m fla nhos un kuza li, modi ki bidon surji? Nhos sabi modi ki bidon surji? Bidon surji pamodi Kabu Verdi é pobri, pamodi Kabu Verdi ta vivi un mizeria. Nton, koma nos ora ki nu ben, nu ta djuntaba ropa, ka tinha ropa kel tenpu, ka tinha sapatu, nu ta mandaba alguns kumida, drops, ami N ta lenbraba, es ta mandaba mi drops, kes xukulati, kes kuzas ki ka tinha na Kabu Verdi. Nton é kel-la ki éra mutivu di bidon. Mutivu di bidon pamodi kes produtu ki es ta manda di Mérka ka sta na Kabu Verdi. Ka tinha ropa, ka tinha sapatu, ka tinha meia, ka tinha sandália, ka tinha txapéu, ka tinha kamiza, ka tinha t-shirt, ka tinha, ka tinha kes kuza. Nton djentis ta viveba na un, na un, na un vida prekária. Nton kes imigranti ki ben, Kuzê ki es ta fla? N ta fla si, Nau, N ta intxi bidon di ropa, N ta manda pa Kabu Verdi, ta djuda nha família. Mas abo gosi di bu ten xinês na Kabu Verdi. Kuzê ki nos governanti faze? Es poi xinês na Kabu Verdi. Es, abo xinês, xinês ka sa ta ba dexa-u manda ropa pa bende na Kabu Verdi. Pamodi xinês ta bende-u ropa, es ta tra fotu, kópia di ropa di, di Mérka, es ta manda pa Xina, ta txiga kontentor del baratu. 500 skudu, 400 skudu. Baratu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, bidon éra un manera di djuda povu ten un arôs, pamodi arôs kel ténpu éra karu. Un bês ki ta kumeba arôs na Kabu Verdi, éra sô algen ki tinha dinheru. Algen ta kumeba más é sô katxupa, xerén, tudu kuza produzidu di téra. Nton, kuzê ki kontise? Xinês, japunês intxi arôs na Kabu Verdi. N ka se si nhos ta lenbraba kel ténpu. Intxi arroz na Cabo Verde, arroz fika ma baratu di ki midju, midju fika mas pior, pamodi seka. Nton es ka invisti na agrikultura, midju, abo po kume un katxupa gosi li, e ta saiu dos bes, tres bes mas di ki un pratu di un arroz ku atun. Un arroz ku atun, bu ta kunpra un lata di atun, bu bu panha un kilu di arroz, bu metel, bu kuzinhal, tudu algen ta kume. Agora go, kume un katxupa gosi, bu ten ki kunpra tosinhu, bu ten ki kunpra tudu kes kuza, midju, bu ten ki ba, bu ten ki ba kunpra fijon, i e ta gastau gas, pamodi midju ta leba txeu tenpu. Nhos tene nuson di kuzê ki N fala ku nhos? Kel-li ki N ta, ki N ta reduzi é pamodi kel bidon ki sa ta mandadu, kabuverdianu ka ivului. Kabuverdianu, nos di sividiáspura, sividiáspura, anos, nos live é un live di evoluson. É un live ki é pa bu dizenvolve, pa bu prende, pa bu rekonhese, pa bu konxe bu potensialidadi. É kel-li ki N sta nel li. Imigranti ka evolui. Kuzê ki imigranti faze? Imigranti bira na pobreza. Imigranti ta sta na Merka ta pensa inda na ba panha sapatu, sapatilha, di el ta kunpra na Goodwill, na kes kau, 2 dóla, 3 dóla, 4 dóla, pa el intxi na bidon pa el manda Kabu Verdi pa el ganha dinheru. É un pobreza di un algen. Ami nha fidju ka ta faze kela. Pô, nha fidju nase na Merka. Kes rapazinhus ki nase na Merka ô ki nase na Fransa, na Holanda ka ta faze kela. É inposível. Pamodi nos inda nu tene kel mentalidadi di mizéria. di pobreza. Ago modi ki mi nta panha go kalsa na kau fri, kumida fri pa N poi na bidon pa manda Kabu Verdi. N ta buska kumida la na kau ki ta dadu kumida pa N intxi bidon pa manda Kabu Verdi. Abo kel é más stress ki N sa ta poi na nha kabésa. El ta sai-m más karu i tanbê kel família na Kabu Verdi mental, tudu ténpu gastadu, tudu kel spektativa, tudu kel ténpu dimoradu, tudu kel dinheru ki bu ta gasta na bai ku ben, manda isu, bai kel otu, pa ba tra papel, pa bai pa spera, ba fika déntu di sol, é família pa di pa la. Nton, kel ténpu, kel ténpu bidon ta txiga ta saíba. Kel ténpu ki bidon ta baba pa Fogu, nhos ta lenbra nhos di Fogu ki ta manda bidon pamodi algen di Fogu go, si ten algen ki é dodu na bidon é algen di Fogu. Algen di Fogu ta móre pa bidon. E ka ta obi, e ka ta ntende. Algen di Fogu ta móre pa bidon na Mérka. Prinsipalmenti kes ki ten más idadi. Ago manda bidon go pa kuzê? Abo kuzê ki bidon sa da-u família na Fogu? Ba manda arroz, ten arroz la. Ba manda midju, ten midju la. Ba manda galinha, bo ka pode manda galinha, bu ka pode manda un bakalhau, bu ka pode manda nada na bidon. Kuzê ki pa imigranti faze? Imigranti di gósi, imigranti ten ki update. Update é atualizason di globalizason. Imigranti gósi ki sa ta manda bidon, jóven di nha idadi ki ta manda bidon, abo é atrasadu. Abo é un gaju atrasadu. Abo é un mudjer atrasada. Purki bidon sa ta ba faze kuzê pa família? Abo bu sa ta enrikise Atlantic Shipping, bu sa ta enrikise alfândega, bu sa ta enrikise Enapor, bu sa ta enrikise governanti, orsamentu di Stadu, viajens di nos governanti. Imigranti inda, pamodi kel ténpu ki bidon ta baba, ka ta enrikiseba alfândega. Kel ténpu ki bidon ta baba, ka ta enrikiseba Enapor. Kel ténpu ki éra ténpus di bidon, ka ta enrikiseba nos guvernu. Orsamentu di Stadu ka ta entraba la na bidon, nau. Kuzê ki nos governanti faze, komu imigranti ka ten kabésa, pamodi imigranti é dodu na bidon. Imigranti é dodu na bidon. Ami própi meste faze un palestra dentu di di Brockton, na un fésta, nun lugar, pa fla, Gentis, anho nhos, pa N karega un bidon pa N leba, N fla, nhos ta krê manda un bidon Ó 200 dóla. Abo 200 dóla na Kabu Verdi ku ta manda bu família, gosi e ta da-u 19 kontu. Fla-m kantu abo un família di koitadu, un mudjer kunpra 4 saku di midju pa 10 kontu, kel saku di midju e ta kume-l kantu mês? Pamodi e ta ba faze-l katxupa, dentu di katxupa e ta faze-l xeren, dentu di xeren e ta faze-l masa, dentu di masa kel midju inda ta sirvi pa faze farelu pa da porku pa kume. Nhos sa ta odja tudu pastel di midju. El dja e ka ta gasta dinheru, el ta kunpra óliu, el ta faze se pastel di midju, el ta kume un bon pastel di midju. Si kre so fidjos, el ta kume un bon kuskus, el ta kume un bon xeren, el ta faze se katxupa, si kre so ku vejetal, ku un kuzinha di riba, ma katxupa ten ta da sustentu. Ha? Nhos sa ta odja un situason. Agora, kuzê ki nhos ta faze? Algen di Fogu é dodu na bidon, manda algen sapatilha la Kabu Verdi. É dodisi, gentis. É dodisi bu manda sapatilha, manda kalsa, manda t-shirt, manda arroz. Agora, bo mo ku ta manda kumida Kabu Verdi, bo xinês ka sta la. Governanti poi xinês la pamodi é ka, es ka poi xinês obriga-s. Pamodi dívida di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka produzi. É pur isu ki N sa ta fla nhos, si Kabu Verdi fazeba kel planu, kel stratéjika ki N fla nhos, ki Kabu Verdi divia fazeba, Kabu Verdi ka sta nes situason li. Pamodi nu ta tinha agrikultura, pamodi Kabu Verdi ta da 10 txuba kumida ta da. Nhos imajina, nu ta tinha agrikultura, nu ta tinha nos peska. Imajina, ka ten nun barku ki ta piska dentru di nos mar, nu ta investiba, e poi kes tropa. Nu tene tropa tudu gordu dentru kuartel ka ta ba manda-s tudu pa Iraki ou pa Iron ou pa pa Palestina ou pa Ukrania ou pa Rúsia, pamodi nos nos tropa é gastu. Tropa di Kabu Verdi é gastu. Nos tudu sabe kela, djents. Tropa di Kabu Verdi, ki utilidadi ke ten pa Kabu Verdi? Kabu Verdi nunka atakadu, nunka nvadidu. Nton, nos tropa é ba otel. É mininus ki ta ba xinta pa ba diskansa kabesa. E ka ten nada, nada de faze. É deta, labanta, kume, kafé, almosu, jantar, torna deta. Ka ten kuza. Tudu ben gordu. Kuze ki ta kontise? Nos tropa, si tinha kel investimentu, tropa ta metidu tudu na marinha pa guarda mar. Pamodi nos rikeza di Kabu Verdi sta na mar. Pamodi é na mar, salta mar ki nos nos rikéza ben. Si é nos, primeru imigrantis ki ben pa Mérka é kes di péska di baleia, é na mar. Nhos sabe, nha pai éra imigranti di di Olanda bai pa Noruega, é na mar, el éra marinheru. Nton nhos tene sentidu? Nhos tene sentidu kuzê ki N fala ku nhos? Imigrantis un bês ta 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 imigraba, mas é pa pur isu ki Brockton, Brockton, Pawtucket i Rhode Island, kes lugar la ten mar. Pamodi nos é zona piskatória. Agora, kuzê ki nhos odja gosi go? Xinês ki ta piska na nos mar, purtugês, spanhol, europeus, komunidadi europeia ki ta piska la nos mar. Ha? Anos ku un rikeza. Ki imigranti sima sta li go. Pamodi anos é un, anos si nu sai di Kabu Verdi pamodi peska di baleia, pamodi anos é povu das ilhas, agora nu ta tinha tudu kuza li na Merka, nu ta torna lebaba go barku, kes tudu instrumentus di peska, kes tepe na di teknolojia. Pamodi si peska ta da dinheru, imigranti dja ta manda un barku, un barkinhu di putensia. E ta manda, pur izenplu, li dja sta pensadu, no, para, nu ka ta ten so barku, nu ta ten konserva di pexi. Dja imigranti li na Merka ta kumeba so pexi di Kabu Verdi. Ta tinha ti barku ta saiba di Kabu Verdi, imigranti avês e poba bidon. Bidon ta baba Kabu Verdi, bidon ka ta baba nau, pexi ki ta binha di Kabu Verdi. Kes produtus di Kabu Verdi ki ta binha, mo na Fogu, kafé di Fogu, es ta fazeba produson pamodi agua ta tinha. Era produson di kafé vulkon interu. Nhos sa ta imajina? Ma kuzê ki algen, algen ta fla, na mo la ta sunha. Ami N ta sunha, ka? I pulítikus é pizadelu. É kel-la ki es faze nhos. É pur isu ki nu tene jovens, mininas tudu na prostituison. Imigranti ta intxi dinheru di bolsu ta ba prostituison na Kabu Verdi. Imigrantis ka ta fai nada na Kabu Verdi. Kuzê ki imigrantis ta fai na Kabu Verdi? É ba ser i padrinhus ô juíza di festa. Ku juiz di festa, imigranti imigranti di Kabu Verdi pa ba studadu. Imigrantis di Fogu ta Fogu so pa 1 di maiu, banderoni ki di kel-la ago ba festa. Ago ami ami ta da-m grasa di nos kabuverdianu. Kel di maiu ta bai so Nosa Sinhora da Lus. Ami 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 é imigranti, N ta Kabu Verdi N ta fla si nau, padri N kre ser juiz. Ami N tene dinheru pa ta fla si nau. E ta ser juiz, pa ali ki ta disidi ken ki ta ser juiz. Pamodi é sempre mo bu tene dinheru, N ta fla si nau, mi N tene, pur izemplu, 20 mil kontu ki é pa N ba da festa na Mai. Es ten ki pon, es kre o es ka kre, juiz di festa. Pamodi imigranti ten dinheru. Abo piskador ta podu, piskador ta podu, ta podu, ta podu juiz? Ha? O pesera ta podu juiz? Dja nhos intende, gentis? Gentis, N ta para pa li. Agora xa-m faze publisidadi mas un bes. Nu tene un live ki ta sai en brevi li. Nhos odja kenha li. Gentis, nhos pripara pamodi kel algen li é mutu pizadu dimas. Kel é live ki nu ten oji di li di li 14 minutu. Xa-m odja. Sin, di li 14 minutu é 3 óra di Amérika, 6 óra di Kabu Verdi, 19 óra di Purtugal y 8 óra di Fransa. Titulu di es live é Grevi y dor di emigrantis. N ta pidi pa kada un di nhos, nu ta entra en brevi, já nu sa ta pripara live pa es live na undi ki xatiadu di Peppa, el é un fidju kabuverdianu ma el ten raís la Santomé. Ómi di San Tumé, E ta ben papia-nu di emigranti ki sta na San Tumé. E ta ben papia-nu di sufrimentu ki nos imigrantis ta pasa. Pamodi anos nu ta pensa la Kabu Verdi ma nu tene algen na diáspora ki se toma un kafé ka ta almusa. El ki ta ben papia-nu. Gentis, ka nhos perde es live li. Nhos obi li, ka nhos perde es live li. É di li 10 minutu nu ta sai ao ar, tudu algen ben odja xatiadu Peppa, un emigranti kabuverdianu ki ta rizidi na Fransa, ta ben papia pa inpudera es grevi. Es grevi di ka manda nada é muitísimu inpurtanti. Es grevi di ka manda nada pa alfândega, ma nu ta manda sô dinheru pa família. Nos é kel-li ki nu sta na el. N ten serteza ki nen Danielson, nen otu algen ki sta frentis di es movimentu li ka tene noson di di manda dinheru. Pamodi dipôs nu ta ben manda bidon. Ka ten mandadu bidon más nau, gentis. Pamodi manda bidon ka sta rezolve prubléma di família. Ki sta rezolve prubléma di família é dinheru. Kuzê ki ten? Pur izénplu, N tene un irmon na Kabu Verdi. En vês di N intxi-l 4 bidon pa manda-l pa el ba invisti na Kabu Verdi, N ta panha 300 kontu i N ta fla-l si, Kunpra en galinha bu kria pinton bu faze bu faze kriason di pinton. Kal di es ki ta da más dinheru, é bidon ô pinton? Djenti, nhos responde, nhos responde, nhos responde. Si N panha 300 kontu, 3 mil dóla, Ten algen ki ta manda 4, 5, 6, 7, 8 bidon. Ka sabe kantu dinheru ki sta dentu kel bidon. Ma bidon e ta leba mes, é un prubléma pa tra bidon, inda pa oa bindi. Agora imajina, bu ta panha 300 kontu. Nhos risponde-m kal di es é midjór. Ami, pur izénplu, N tene nha irmon. Nha irmon fla-m, Alex, N krê faze un nogósiu na Kabu Verdi. Manda-m 20 bidon. N ta fla, Mos, N ka ta manda-u 20 bidon, nau. Manda-m 10 ô 5 bidon, N ta ben bende produtu. Nau, mos, N ka sta manda-u bidon. N ta manda-u 300 kontu ô 200 kontu, ta kunpra kabésas di pinton. Bu ta kunpra kes pinton na Enavi ô na undi ki es ta bende kes pinton. Na un mês. kel pinton na kel un mes, N ta manda-l kel 300 kontu, N ta manda-l kel 300 kontu oji, oji mê ta labanta-l, oji mê e ta labanta-l, nhos obi li, N ta manda-l 200 kontu oji mesmu e ta labanta-l, manhan e ta sai na Inavi ô na algen ki ta bende pinton, e ta kunpra xis pinton, un 150 kontu di pinton, kel otu 50 sô en rason, na un mes dja el tene galinha ki e ta bende tudu algen, ku ovu ki ka ta kaba, e ka galinha ta reproduzi. Kel-la é sô un. Agora, N ka fala nhos di porku, N ka fala nhos di kabra, N ka fala nhos di peska. Pur izénplu, N ta manda-l, pur izénplu, 200 kontu, el ta kunpra un boti, el ta poi piskador ta piska, el el ten dinheru pa el kume ti fin di se vida. Agora, N sta ba manda-l bidon? Gentis, kel-la é sô menti ki é pa nhos pensa. Un mudjer, ok, prontu, nu bai na mudjer. Mudjer na Kabu Verdi, pur izénplu, El ta fla, Manda-m bidon pa mi bende. Nau, N ka sta manda-u bidon. N sta manda-u 150 kontu, bu ta kunpra produtu na xinês, bu ta bende. El ta ba xinês ku 50 kontu ô 100 kontu pa la kunpra produtu. El ta kunpra produtu di 30, 20, di 50, di 100 skudu i kuza. El ta ganha na kada un 30 ô 40 skudu na kada un di kes produtu la. El ta ganha se dinheru ba fin di se vida ti ki el ta poi se loja, el ta fika ta kunpra na xinês. Xinês ta ganha, el ta ganha tanbe. Nton, kel-li é sô pa nhos odja. Imigranti gosi ta manda bidon. Bidon go pa kuzê? Abo ki bidon kaba go, pa torna manda otu bidon. Pa bidon kaba, pa manda otu bidon. Pa bidon kaba, pa manda otu bidon. Bu ta fika go, bo ta dipende di es. Pamodi es ten ki bende pa bu torna manda bidon. Es ten ki bende pa bu torna manda bidon. Nau, N ta pô-u 200 kontu, kunpra xis kabesa pinton na di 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 galinha, porque é pinton, ó paridi, ó ó kuza di, mo ki se fala mesmo, di po di txokadera, bu ta kunpra bu txokadera, bu ta poi bu ovus, pinton ta nase na un mes dja u tene, ami dja nunka mas e ka ta pidi-m dinheru. Abo dja mi óki N ba Kabu Verdi el ki ta ba resebe-m, el ki ta ba da-m tudu kondisons. El ki ta fla-m si ben odja nha nha investimentu ki bu manda-m, 200 kontu é kuzê ki N tene? Un txadu di galinha. É kel-li ki é globalizason mental. Pur isu ki algen ki sta nes luta li sta pensa pamodi é pa ka manda bidon. Nau, bidon é pa ka manda más. Família ka meste bidon, família meste dinheru. Ami nha família, bidon ka ta bai. N ta djunta dinheru, N ta manda-s. Kel dinheru ki N ta gasta kel tudu ténpu stress pa N ba intxi bidon, N ta pa, N ta ba banku, N ta labanta xis dinheru, N ta fla sin, N manda-u, ba djobe bu vida. Kuzê ki bu ta atxa pamodi bu debe invisti nel? Bu invisti ka bu pidi-m dinheru más. Asin N ka ten kansa kabésa ku alfândega. Nhos sa ta odja? Kel-li ki é pa nu pensa, kel-li ki é trabadju más profundu. Pamodi kabuverdianu sa ta pensa na bidon. Bidon éra ténpu pasadu. Agora, bu karu imigranti, bo krê manda bu karu, bu krê ten un bon karu na Kabu Verdi, ok, bu ta manda un bon karu, má kel 200 kontu ten ki sai, kel 230 kontu ten ki sai. Má djentis, xa N ka kume más ténpu pa nu pode ben odja kel live li, live brutu, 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 sa ta falta 8 minutu, 8 minutu nu ta sai ao ar ku Xatiadu di Peppa, grevi i dor di emigrantis. Tudu mundu sta konvidadu nhos prepara Deus ku nos. N ta dizeja nhos tudu bo tardi ma nhos entra gosi li. Txau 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 bidon nau so dinheru kar nau ka bu dipuzita dinheru tanbe na Kabu Verdi ka misti Kabu Verdi ka misti pa bu dipuzita dinheru bo ka sta dinheru Dinheru ka sta na Kabu Verdi. Ka meste dipozita dinheru, gentis. Dinheru ka sta na Kabu Verdi. Bu ta dipozita na undi ki ka ten dinheru? Sa se bo é doidu. Bu ta dipozita na undi ki ten dinheru. Abo ta pô na Banku Suísa pô la ten dinheru, ten garantia. Na Mérka tanbe ta li banku li si li. Kel banku li N ta bai, N ta poi 100 mil dóla gósi li, ô 50 mil dóla, ô 20 mil dóla. Dispôs dos dia N ta bai fla si, N sta ta meste 30 mil dóla, es ta da-m pamodi N tene 20 mil dóla. Agó, si N poi gó na Kabu Verdi, es ta da-u dinheru? Abre menti mi la. Nton ta dizeja nhos tudu botardi pamodi ki ta ben faze show li é xatiadu di Peppa ki sta ben entra gosi li ok nhos prepara botardi bo noiti bon dia bon todo no ka botardi bo noiti bon dia sta li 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 di li 2 minutu ok thank you thank you thank you.